Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bersama Denatur Indonesia. Kanker paru merupakan salah satu penyakit yang mematikan yang banyak diderita masyarakat. Seringkali penderita kanker paru terlambat menyadari munculnya gejala dari penyakit ini dan baru terdiagnosis ketika sudah memasuki stadium lanjut. Oleh karenanya penting bagi Anda untuk mengetahui gejala kanker paru-paru stadium awal agar dapat ditangani sejak dini. Kanker paru menempati peringkat pertama sebagai penyebab kematian tertinggi akibat kanker di dunia, yaitu 1,7 juta kematian pada tahun 2015, menurut World Health Organization atau WHO. Salah satu penyebab angka kematian yang tinggi ini adalah akibat sulitnya mendiagnosis gejala yang ditimbulkan dari kanker paru secara dini, sehingga banyak kasus kanker paru ini baru terdiagnosis ketika telah memasuki stadium lanjut yang sulit tertangani. Paru-paru basah adalah penyakit yang bisa tergolong ringan atau menjadi serius, sebagaimana dapat membahayakan nyawa penderita. Walau begitu, paru-paru basah dapat dicegah dari sekarang, yaitu dengan menerapkan pola hidup sehat, menjaga kebersihan diri demi mencegah penularan kuman, mengurangi konsumsi minuman beralkohol, dan berhenti merokok. Paru-paru basah atau pneumonia adalah penyakit akibat infeksi yang memicu inflamasi pada kantong-kantong udara atau pada alveolus di salah satu bagian paru-paru atau bahkan keduanya. Paru-paru basah dapat disebabkan oleh serangan atau infeksi virus, jamur, atau bakteri terhadap sistem pernapasan. Penyebab, ciri-ciri, dan jenis-jenis paru-paru basah. Ciri-ciri paru-paru basah memiliki tahapan yang bervariasi, yang dimulai dari ringan hingga berat. Ciri-ciri paru-paru basah terlihat dari kondisi alveolus yang terisi cairan atau nanah yang menyebabkan penderita kesulitan bernafas. Paru-paru basah pada umumnya disebabkan oleh infeksi bakteri dan sebagian kecil kasus lain dikarenakan serangan virus. Pneumonia akibat bakteri dapat disembuhkan dengan pemberian antibiotik melalui diagnosis yang tepat oleh dokter. Paru-paru basah bisa menyerang siapa saja, termasuk ibu hamil. Kondisi ini mulai dinyatakan serius umumnya saat menjangkit anak-anak dan seorang penderita penyakit paru yang sudah lama atau kronis. Untuk itu, vaksinasi pneumonia dapat diberikan agar terhindar dari jenis-jenis pneumonia dan penyakit mematikan lainnya. Gejala paru-paru basah terlihat dengan kemunculan sejumlah gangguan antara lain: 1. Nyeri dada yang bertambah parah ketika batuk. 2. Batuk kering atau disertai dahak dan mengi. 3. Nafas cepat dan kesulitan bernapas atau asma. 4. Demam, menggigil, dan sering berkeringat. 5. Nyeri otot. 6. Kehilangan nafsu makan. 7. Mual dan muntah. 8. Jantung berdebar. Bila sejumlah gejala tersebut muncul, segera hubungi dokter atau mencari pertolongan medis di klinik kesehatan terdekat. Disarankan juga untuk segera memeriksakan diri kepada dokter jika mengalami gejala-gejala lain berupa warna kulit membiru karena kekurangan oksigen, kerap merasa linglung, batuk berdahak, serta demam tinggi di atas 39 derajat Celcius. Biasanya orang yang menderita penyakit kanker, termasuk kanker paru, akan kehilangan berat badan secara drastis. Hal ini disebabkan oleh sel kanker yang menggunakan semua energi dan nutrisi tubuh. Maka dari itu, jangan abaikan perubahan pada berat badan Anda, terutama bila terjadi saat Anda tidak mengubah pola makan atau gaya hidup. Jika Anda memiliki pertanyaan seputar penyakit paru-paru serta ingin bertanya mengenai obat untuk sakit paru-paru yang alami serta tanpa efek samping, Anda berada di tempat yang tepat, karena kami punya solusinya. Segera konsultasikan kepada kami untuk mendapatkan informasi lebih lengkap serta jelas mengenai pengobatan penyakit paru-paru yang tepat serta aman. Untuk konsultasi, pelayanan, maupun pemesanan obat herbal Denatur Indonesia,
Jangan ragu, segera hubungi kontak kami secepatnya, bisa melalui telepon, SMS, ataupun WhatsApp di nomor 081 288 521 878. Kami ulangi, 081 288 521 878. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk mendapatkan informasi seputar kesehatan lainnya. Terima kasih, semoga dapat bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.